Thangthang achiklo niphai 4 arni Rongker karkli pachetongdunsi ningkan esek pen Than Rongker karkli kaphejopon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Barika Teron arong Jilangso ahavar along ningkan esek pen Than Rongker karkli kaphejopon. Bangso Than Rongker karkli pon along kurusar atum ahin pen Arnam arni amen chipuponsi Than Thili Arnam aphan chardom chardi ponlo. Bangso Than Rongker karkli pon along bumut mokan sitame mesen pusi kurusar ahin pen nangthan pachinidun. Lapen alangtum karkli kaphejopon athan ase inglong porire lapen kaprek kaprek athan ase aphan sitame bangso Than Rongker karkli pon along alangtum pen arkli phejoponlo. Bangso Than Rongker ningkan esek pen ephong karkli pon nangkok lake rong rup arlo keklar bor kemesenji aphan bangso Than Rongker arkli phejoponlo. Bangso Barika Teron arong Jilangso ahavar along kadokave don 30 susu ahemtun atum pen ningkan esek pen ephong Than Rongker karkli ponji aphan alangtum rong rup isi tangka chirung cherek ponsi bangso Than Rongker arkli phejoponlo. Bangso along pherangke atum pen karjupon nangkethandun ateng ke Barika Teron arong along Than Rongker karkli kaphejopon along Bakula Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe alanglitum ahin pen sitame kerap pajirdun pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen Barika Teron arong asar pen kachiningripon alamthe ke Rongker karkli pon along kurusar atum kedo adim ahamren lapen kejun alang kemesenji aphan isi ringvel nangpipon asonte meparji pusi Barika Teron arong asar pen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe aphan Jilangso Barika Teron arong asar pen chiningripon. Lapen nelitum along ke pini ke Than Rongker karkli ke nelitum ke pini lo he, nelitum ke kecheng ke mane inglong po si chenglo, lapen inglong kiri lo, lapen ruire lo, than arecho lo, lapen kangki lo, lapen nelitum abang ke than recho lo, lapen jengkro lo. Lasi nelitum abang ke Karbi ningkan kimi, ningkan 5 ba mane tarik 5. Lasi Thangthang tarik 5 si nelitum ke klembomlo. Nelitum abang ke, labang ke, laso aningkan abang nelitum ke dambomlo, vangbomlo, aningkan abang ningkan 29 dokoklo. Labangso along nelitum ke don 33 lo. Rongker karkli lasonlo, nelitum pining ningkan 2024 aningkan. Pining ke nelitum mesen, bi ta nelitum jon 3 en, inglong po ta mesen, lapen inglong kiri ta mesen, lapen hala ruire ta mesen, bun mokan ta mesen senangsi. Lasi nelitum kadokave ladak ke nelitum rong ke don 33 do, don 33 pen nelitum la chirin ti arlo lapen nelitum ke kadokave pin abang ning arongpik. Lasi aningkan abang aphan pining nelitum la karkli kephuju ke mepik pusi nelitum chetheklo. Nelitum ke ning arong lo, lasi non kevang aningkan ta nelitum ta lason thotsi nelitum rat menta chethan chimumlo. Lapen ansose nelitum ta non ephrang sorkar hoi aphan ta nelitum chiningriji, ji nelitum nang, labangso nangpacherapji aphan ta nelitum chiningri thuji. Karkli ke, ini ke chindun kete dak nelitum dak Lumbajong ahavar ke ladak ke Than Rongker chot. Tare. Puthe, ilitum Karbi Rongker ke ahokpet ke di, Chongkong Rongker ason abang ke, 25, 26 do, seta ladak ke ilitum Lumbajong ahavar ke Than Rongker chot. Lasi Than Rongker apot lake sorkar pensi kepathik, Thangthang tarik 5 abang ke, ilitum klemdun nangji pusi, ilitum labang chepathiklo, lapen klemdunlo. Aphrangsi pini nanglitum pherangke abitung pen dak nelitum Barika Teron arong Than Rongker karkli labangso achetai along nanglitum pherangke amei nangkhumri apot nelitum Barika Teron arong ahin pen nanglitum aphan choro pajir-iklo. Pini nelitum ladak Than Rongker karkli pining chot pule kechengpon kalilo. Nelitum aningkan dopiklo, amuhet jong, kurusar atum lapen dak rong mekar atum tame nangliphan pachinidunlo. Lasi nelitum dak Rongker karkli along kerap kelongle pen pu abang kalilo. Kedamtang aningkan semi, board chair, pine dak BMB a chairman Hemsing Teron sir seme masapso nangrapdunlo. Lapen ke pining lethot seme, la ilitum kachinghon local EM mate Upper Karbi Anglong EM lo, alangli Madhuram Lekthe sir seme methang homosti an kachinghon pen arongtin aphan sitame la Rongker Karkli pen kepanong pon asapso kepajir pon sitame nelitum aphan ta nangpi ponlo. Lapen ke ako puthot alangli pining ta lason athaksi ning keme pen la BMBA chairman Sar Hensing Teron sitame nangpajir dunlo. Lasi nelitum dak abang ke lapu asapso asup kerot abang ke long pon sitame nelitum ladak kesung krung abang ke lalo. Kurusar atum kedo ahamren data avelang, lapen ke nelitum adim pusitame earth filling mate lahai boundary wall sitame nelitum kenangsot. Lasi lahai le nelitum aphan nangpi pon pusonte nelitum ansose si nelitum dak rong arat sitame ning arongji. Lasi ako kejun alang ta nelitum non puta kemesen ave. Nelitum pini Rongker chorkli pulo tangte komane aphan hajira chupisi lang kepasok lapen ke pini riso la risomar atum pusitame alanglitum hajira along ningkan lo pulo tangte lang keparphang nang abang ke dukpikpik. Lasi la kejun alang pusitame ring alang pi ponji aphansi alanglitum aphan nelitum dak Barikat Teron rong arat hoi pen chiningri ponlo. Pini ningkan isi pen nelitum dak Rong Karkli kaphuju abang ke mesenlo. Lasi la-an sose kemeji aphansi nelitum ta bor-i pon bompo. Si pini kecho kejun pusitame nelitum kethe kebi pusitame kadokave ta chetang sarlo. Kecho kejun ta mesenlo. Mesenlo. Lasi alangli Muthiram Lekthe asar akehai ta nangrapdun pusi neli karjulo. Lasi alangli nangrapdunlo, nelitum churui parlo. Churui. Nelitum neli neng kangsamlo. Kangsam. Lasi la-an sose nangrapdunji aphan nelitum ba choningri thulo. Mane nelitum kechorkli chopiji adim ta siksak dak mati. Ahem ta ave, jat ta ave, me kecho kejun adim ta ave, me ave, lang ave, dikdar, kecho kejun ta lahenlo kasiksak-i ke lang abang nelitum kosto o lapen tovar ta kosto o. Lasi nelitum aphan lang tovar abang klarji aphan nangbor-idun te sar aphan choro.